Таатта улууһун дьоно бу күннэргэ ГТО-ну туттардылар. Саҕалыы ханна ГТО-ну уһулуччу бастыҥнык туттарбыттарга кыһыл көмүс бэлиэлэри, туоһу суруктары туттардылар. Саастарынан тыырыллан, араас нормативтаах 18 үктэлгэ быһа холуйан 600 киһи кытынна. Быйыл оҕолору кытта хас да тэрилтэттэн элбэх киһи кэлбитин бэлиэтээтилэр. Ытыы, тардыныы, 1060 метрэҕэ сүүрүү, уһун ыстаныы, гиирэни анньыы уонна да атын көрүҥнэри анал үлэһиттэр туттулар. ГТО туттарбыттар преимущество спортивнай залга киириигэ скидкалаах киирэллэр уонна бэйэлэрин үлэлэринэн иһэр ити уоппускаҕа үс көрүҥ эбии бара киирэр уонна эмиэ ити тэрилтэлэр бэйэлэрэ эмиэ стимулирующайынан төлөлөһөллөр бу. Билигин мин үс золотолаахпын уонна икки бронзалаахпын. Сүүрүүгэ бронза уонна ытыыга бронза. Билигин бу ытыыттан кэллим. Төрт золотолаахпын, икки серебролаахпын уонна биир миэттээхпин. Мен биир аны тоха ыстаныыга дьарыктаныахха наада.